Ég er búin að eiga hérna hestægilega síðan 57. Það er langur tími. Þetta er mitt áhugamál, hestamennskan. Ég hef átt ágæta hesta inn á milli. Á tvo hesta í dag, 88 ára gamall. Yfirleitt á veturna þá hirði ég þá. Og ég fer á mótnar og gef og hirðum hestana. Og setja svo inn á kvöldun og gef. Og þetta er bara fín hreyfing. Það haldið mér við vel líkamlega, andlega. Og ég er mikill útivistamaður. Ég var mér sagt, ég hef verið svona 30 ára gamall þegar ég var settur á aktía hest, sem að þetta er dráttarhestar. Mér sagt þetta, ég held ég hann að verið fljótlega bara fann að príla bak svona, kannski 5-6 ára, sjálfur.